Słuchajcie, przed chwilą spadł mi aparat, wyświetlacz mi nie funguje. Czemu tutaj na Śląsku oddawają mu zoca? Porozprawiamy sobie o 3 zacnych personach, które są związane ze chruścicami. Wtedy pod śmiertelny strzał. Witam was roztomili ze zachodu Górnego Śląska. Dzisiaj biera was do gminy Wielgi Dobrzyń, Gross Dybern. I pamiętajcie, nie są my na żadnej Opolszczyźnie. Durś widza te szrajbunki. Opolszczyzna to richtig się hepać chce i heftować. W radioku też, no ale też na szczęście, żech słuchał radioka Doksa. No, w tej rzeknie katolickiej, ja, no ale o 12 je śląsko audycjo. Kaj po śląsku godali, kaj śląskie pieśniczki były, kaj niemieckie szlagry były. Ja, są my na Górnym Śląsku. Słuchajcie, proszę was, abonirujcie kanał, kto jeszcze tego nie zrobił. Niech teraz zaczimie, kliknie knefel, subskrybuj, dzwoneczek, co by co tydzień widział powiadomienia o nowych filmikach. Co tydzień w piątek nowe filmy. A chcę też zrobić we styczniu taki tajlik, ekstra tajlik pytania i odpowiedzenia. Q&A to gadają. Zadawajcie pytania w komentarzach. Jeśli się trochę tego zbierze, to richtig takie coś zmajstrujemy. Filujcie też mojego Facebooka i Instagrama i proszę na mój drugi kanał Śląsko Kultura Kaj kąsek po kąsku czytam Vanilio podług Mateusza. Wielgi Dobrzyń, po niemiecku Gross Dybern, to wiejsko gmina, kaj kwateruje prawie 10 000 personów. W samej dziedzinie Wielgi Dobrzyń kwateruje 4614 personów. Do gminy przynależą też Mały Dobrzyń, Chruścice i Kup. We wszechobecnym cenzusie ze 2021 roku we gminie Wielgi Dobrzyń 21,52% mieszkańców zadeklarowało śląską narodowość, a niemiecko 14,61%. Jedni wpisali 2. W Abstimmung 20 marca 1921 roku w dorfie Gross Dybern większość, to je 67,7% było za Niemcami. W innych dziedzinach gminy też wygrała niemiecką opcję. Najwięcej personów za Niemcami było w Kup, 89,5%. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, która powstała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą kole 110 km na zachód od Katowic. Słuchajcie, przed chwilą spadł mi aparat. Wyświetlacz mi nie funguje. Nie wiem co robić. Jechał żech tu dość trochę, prawie 2 godziny. I teraz kijak. Nagrować nie widzę obrazu. No funguje to nagrowo, bo żech widział. Albo mobilniokiem, albo jeszcze raz tu przyjechać, no ale trochę za daleko. W Pieronie nie wiem. Spróbujemy. Nie wiem co z tego wylezie. A nasza rajza napoczynamy od dorfu Klein Dybern. Mały Dobrzyń. Tajla Małego Dobrzynia 1 stycznia 2017 roku odłączyli od dorfu i przyłączyli do Opolu. Nie ino to, bo też Czornofonsy, Borki, Brzezie, we Brzeziach większa tajla. Troszkę zostało tu przy gminie. Świerkle i Krzanowice. No czemu tak? Nie wiem. Wiem co wtedy pomieszkańcy protestowali skulitej elektrownie. Mam nadzieję, co widzicie na wyświetlaczu. Jeśli nie wiadomo o co się rozchodzi, to się rozchodzi o geld. Ludność gminy pomniejszyła się o prawie 5000 mieszkańców i o 27 km2, jeśli się rozchodziło powierzchnia. Słuchajcie, ja jest przeciwny takiemu dokuplowywaniu do większych miast, dorfów. Te dziedziny tracą swoją identyfikację.
Ktoś może dzisiaj rzeknąć, nie jada do Czornofonsów, ino do Łopolo. Sumy już we Wielkim Dobrzyniu, Gross Dybern. A tutaj mamy informację, kaj była powódź. Oderflut 10 lipnia 1997 roku. Na szczęście teraz tu powodzie we 2024 nie było. Tutaj mamy restaurację pod mianem Kuchnia Śląska. Śląsko kuchnia, ja. No fajniście, co takie coś tu mamy. I szczęść Boże, no szkoda co nie po śląsku ino po polsku. Za mną dawny kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny z 1842 roku, który powstał na placu wcześniejszego, który z gorą. Dzisiaj nie ma tu już kościoła. Mamy tutaj szczela łopieki Caritas. Nie wiem od którego roku, jeśli wiecie, to szajbnijcie. Pierwszy raz się trafią ze czymś takim, ze kościoła zmajstrowali szczela łopieki Caritas. Kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej znajduje się też tu. To już mamy dwa kościoły Katarzyny, no ale ten funguje, rzymskokatolicki, neobarokowy, konsekrowany w roku 1934, no ale pierwszy kościół, też murowany, stał tu już we XIV stuleciu. Stał do XVII albo XVIII, bo tu mi się coś nie zgodza. We XVIII stuleciu postawili na tym placu drzewiany kościół, kejtem murowany z gorą. Ten drugi kościół drzewiany z gorą. No i nieskorzy postawili zaś drzewiany kościół. To był trzeci kościół, teraz mamy czwarty kościół tutaj. Za mną zespół szkół, no ale na co chcę, co byście dali pozór? Partnersko szkoła Republiki Federalnej Niemiec. Za mną jeszcze jeden kościół w Dobrzyniu. Kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Rocha. Konstrukcjo zrębowo, drzewiany, wybudowany w 1658 roku. Dryny barokowy. Czemu świętego Rocha? Święty Roch narodził się we XIII stuleciu we Francji. Czemu tutaj na Śląsku oddawają mu zoca? Dobrzyń przynależał do Czornofonsów, do klasztoru premonstrantensów. Premonstratensy, pieronie. Ciężko to, rzadki też zakon. No i oni główną siedzibę mieli we Francji i z kuli tego zanieśli tutaj na Śląsk kult świętego Rocha. Z kiszczego mamy na Śląsku kościoły świętego Rocha. To nie pierwszy kościół świętego Rocha, który napotykam na swoich rajzach, jeśli się nie mylę. Zapomniał, że jeszcze powiedzieć, co w 1945 Sowiety porakrotnie próbowali podpalić ten drzewiany kościół. Za każdym razem mieszkańcy go gasili, no i nie spolili go i dobrze stoi piękny zabytek. Dzięka za tysiąclecie chrztu i wiary świętej 1966-1966. Dyć wiemy, co śląskie ziemie przyjmujemy, były ochrzczone we 1863 roku podczas misji Cyryla i Metodego we Wielgomorawskim Reichu. No wiadomo, to się nie stało naraz. Wielu Ślązoków jeszcze było poganami, no ale tak samo było we gnieźnieńskim Szczacie. Cygaństwo. Nie podoba mi się to fest. Genau to, że chciał wam pokazać. Nie ma to na Kirchhofie i no genau przed Kirchhofem. Denkmal ze I światowej wojny, który powstał w 1931 roku. Ja, troszkę inksze niż inksze. Mamy baby, które ślimtają. Mamy wojoków, którzy idą. Denkmal ku zocy tych, którzy poginęli we pierwszej wojnie, no ale mamy też dokuplowane tabulki, szrajbunki,
kuzocy tych, którzy poginęli we II światowej walce. No i tak to tutaj było co do tych tabulek na dynkmalach ze I wojny, dokuplowywali ze II wojny niemiecko. Mniejszość we 90 latach to majstrowała. Zoca wszystkim poległym. Jeżek we kupiu, a za mną rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Jorga z 1897 roku, neogotycki. I trafił żech tu widza, młodego synka, który tutaj ze dziedziny obok przyjechał, pozdrowią. A joida kunsek dali, zarodki wam pokorza. Ja, dzisiaj to je przedpogrzebowo kaplica, a kiedyś od 1894 roku był to wanielicki kościół. Ja. Słuchajcie, od 1974 katoliki przejęły to. Widać, co tutaj, no, jest już richtig mało wanielików, może pojedyncze persony, które do farności, myślę, we Łopolu przynależą. Mamy tutaj wanielicki Kirchhof, albo Friedhof, no bo nie ma on przy kościele. Wanielików albo tutaj jest fez mało, albo nie ma, tak jak Żech już powiedział. No ale to jest ta erbowizna ich, to co po nich zostało wobec życia. Też widzę, co nie odmieniają tutaj też na landkarcie mamy szajbnięte po polsku cmentarz w kup. Nie w kupiu, nie w kupie, ino w kup. Po niemiecku miano to też jest kup, ino bez 2p. Tutaj mamy dynkmal ze I i II wojny światowej. Mamy taki bank, na którym można się siednąć, medytować. Ja? I tutaj werci się wspomnieć, ino odleza trochę od cesty, co by nie było szumu. Wybaczcie, nie chce mi się wpinać już tych mikrofonów, nie mam zicher, co to z tego filmu coś dzisiaj będzie. Mam nadzieję, co rejestruje wideo, choć tego nie widzę. Jeśli dźwięk je, to i wideo mam nadzieję. Ja, tutaj w 1945 roku Sowiety zamordowały 60-70 pomieszkańców, między innymi też tych, którzy kwaterowali w Altysheimie. I Faroża, co próbował bronić baby, kero Sowiety próbowały zgwałcić. Takie są historie tego placu. Pamiętajmy, co wojna do nas, do Ślązoków, tak richtig, napoczła się w 1945 roku. Wtedy dopiero nasze praojce doświadczyły tej wojny. No, na tych placach, wiadomo, tam Kajrzech nagrował ostatnio, Kobier, tak dalej, były tam walki, pora dni we wrześniu. No i tyle. Potem był tak richtig pokój. Wojna się toczyła, wiemy, no ale działań wojennych nie było. Dopiero w 1945 roku napoczło się to, co na wojnie najgorsze. Chruścice, Chroszczyc. W sumie przed kościołem, a tak richtig za zadku kościoła rzymskokatolicki pod wezwaniem świętej Jadwigi, albo jak to woli Hedwig von Schlesien, Hedwig von Andechs, ja? Wiemy, ja? No i co z tym kościołem? Wybudowali go w 1936-37 na placu wcześniejszego. Rozebrali go we 1936, a stał tu od 1804 roku. Od końca XVII stulecia do 1804 był tu drewniany kościół pod wezwaniem świętego Sebastiana i Floriana, który rozebrali i sprzedali do Noroka z gorą od walnięcia Pierona w 1904 roku. A ze starego kościoła z 1804 roku jest turm, który mam nadzieję widzicie, jo durś widza czorne, widza cima. Jest turm, który
konserwator zabytków nie zezwolił rozebrać, podwyższyli ten turm i mamy go dali. Jest starszy od samego kościoła o ponad 100 lat. Kościół jest neobarokowy. Sumy na Kirchhofie i tutaj porozprawiamy się o 3 zacnych personach, które są związane ze chruścicami. Sonsala albo Sonsala, zależy albo z niemieckiego, albo ze słoweńskiego będziemy czytać. Tutaj też mamy Sonsala, no ale nie rozchodzi się o tych, którzy tutaj spoczywają i no o inkszego myśla, co ze tej familii. Tutaj rodzi się Augustyn Sonsala albo Sonsala, nie wiem, szajbnijcie to czytać z niemieckiego albo po słowiańsku, po śląsku. S albo S jak Z. Benno to jego miano zakonne. Je Francmanem. Rodzi się tutaj w 1888 roku. I kapłańskie święcenia przyjmuje w 1919 zaroski po I światowej wojnie, a pod koniec II światowej wojny został gwardianem klasztoru Francmanów w Nysie. Nice. Tutaj na Górnym Śląsku niektórzy mogą rzeknąć co na Dolnym, no ale na Śląsku. No i kiedy włażą Sowiety, on go musiał stać, jeżeli odpowiedzialny za ten klasztor. No i co się dzieje? Sowiety go mordują. To pierwsza ze zacnych personów. Zanim przejdziemy do drugiej, to że tutaj kuknął na Kirchhofach zawdy cosik zwiedownego, bez to, że nie szł dali. Hinruhen unbekannten deutschen Soldaten gefallen in Rutenau w 1945-34 poległo Gott mit uns. DFK zmajstrowało to we 2006 roku. Drugą zacną persona to Anna. Anna, byśmy powiedzieli po śląsku Gąsior, albo jak Niemcy zapisowali jej familijne miano Gąsior bez SCH. Rodzi się tutaj w 1910 roku. W 1932 wstępuje do zakonu Szwestrów Notre Dame i funguje jako Klosterfrau Balda. Je we Nyse, we Nysie, hań Szwestry kludzą dom dla dziołchów i w 1945 w marcu jeden ze Sowietów chciał ją porwać. Ona się opiero rozryczała się wtedy pod śmiertelny strzał. Słuchajcie, łaża po tym Kirchhofie i durś natrafią na niemieckie miana, na familijne niemieckie miana. Beispiel tutaj Lothar, Manfred, Unruh, grab familie piechota, słowiańskie familijne miano. No ale co mamy? Karin, Hedwig, Ernest. Tak byśmy mogli godać i wszystkie graby analizować. Georg, nie Jerzy, ino Georg, Rudek. No słuchajcie, to są graby dzisiejsze, to nie są graby z obejrzyjcie 2002 rok umrzył, to są graby, które są teraz nie sprzed II światowej walki. Tutaj żyje jeszcze autochtoniczna ludność. Ślązoki, które tutaj są od setek lat. No i ostatnia persona. Ojciec Bertrand Zimolong, po słowiańsku byśmy czytali, po śląsku, albo Cimolong. Tutaj jest jego grab, tutaj się narodził i tutaj spoczywał, tutaj też zadali mu rany i nie wiem, eli tutaj genau umrzył, albo w pobliżu durś oddawał się mu zosa. Łozo się rozchodzi, był Francmanem,
związany ze klasztorem we Wrocławiu, Karłowicach, Breslau. Ja studiował też we Jerozolimie, no był on biblistą. Narodził się tutaj w 1888 roku, a też zginął w 1945 roku, w czerwcu gnał, umrzył pora dni po tym, kiedy Sowieta śmiertelnie ranił go bagnetem. Ojciec Bertrand stanął w obronie swojej albo siostrzenicy, albo bratanicy, bo my rozumajcie, że czytał, którą chciał ten Sowieta zgwałcić. No i z kuli tego zadał mu ten Sowieta bagnetem, śmiertelne, jak się nie skorzy okazało, ciosy. A czemu tutaj przyjechał? Chciał odnowić, miała rocznica kapłańskich święceń, chciał tutaj odnowić je, odprawić mszo 1914, 18 czerwca, wtedy, tak myślę, miał kapłańskie święcenia, koniec I wojny, no i tutaj mamy jego familię, Cimolong, Zimolong, Andrzej, Alfons, 2015, 90, jeden. Słuchajcie, takie historie, które pokazują, jak te ziemie wyglądały. Jeszcze coś. Sowiety go zamordowały, a w trakcie II światowej wojny męczyło go gestapo w ramach walki ze duchownymi. 6 miesięcy w Hereście był. To jest Śląsk. Ino ci, którzy tutaj żyją, i też ci, którzy, co chcą się dowiedzieć coś na temat naszego Hajmatu, są otwarci na niego, spokopią to wszystko. Ja wiem, co za fest godą kerzy powinienek powiedzieć wtedy, co tak tych po śląsku, wybaczcie, to nie godą tak pięknie po śląsku, jako tutaj się jeszcze godało przed II światową wojną. No teroski już naprawdę też mało w to tak richtig pięknie po śląsku godo, to wszystko je polonizowane. Rostomili, tutaj się z wami pożegnam. Mam nadzieję, co zarejestrował się ten materiał. Wybaczcie, jeśli coś było nie tak, kiedy będzie następny talik, muszę coś ze tą kamerą zrobić. Mam nadzieję, co nie będę musiał nowej kamery kupować, bo to no, spory wydatek, a chciałbym dalej te filmy robić. Mam nadzieję, co już za niedługo będzie kolejny film. Za tydzień nie będzie, to też z kuli czegoś większego, bo miał być film, to i tak nie będzie. Dobrze naprawią nam to. Mam nadzieję, co za 2 tygodnie będziemy widzieć się we Czyńcu. Jeśli dali kamera będzie kaput, no to dopiero nie wiem kiedy. Mam nadzieję, co będziecie ze mną, filujcie mnie, abonirujcie i penetrujcie, poznawajcie Śląsk, nino ze mną też na własną rękę piersk.